Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di YouTube channel aku. Hari ini aku mau bagi tips cara menyimpan cabai agar tahan lama ya. Mari kita mulai. Siapkan wadah kedap udara, kemudian tisu dapur, kemudian buang tangkai cabenya ya, seperti di video. Seperti ini. Nah, kalau ada yang busuk gini dibuang aja ya. Soalnya kalau dicampur nanti akan bikin yang lain cepat busuk juga. Jadi pilih yang bagus-bagus aja, oke? Nah, kalau udah selesai, sekarang kita tutup atasnya pakai kertas dapur lagi. Biar dalamnya itu nanti kering gitu. Nah, biasanya sih aku lipat-lipat dulu kayak gitu. Oke. Nah, seperti ini. Yang rapat ya kalau nutupnya. Dan nanti kalau udah masuk kulkas, jadi sekitar 3 hari kalian bisa cek lagi ya, apa dia ngembun atau enggak. Kalau ngembun ya tinggal kalian keringin lagi aja, habis itu ditutup lagi. Atau kalau tisunya udah basah, itu lebih baik diganti aja gitu, biar dia lebih tahan lama. Nggak usah sering-sering, kalau aku biasanya sih ngeceknya 3 hari sekali ya. Nah, kalau udah begini kita tinggal tutup. Habis itu nanti kita masukin ke kulkas.